Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Шупашкара Киевран темиҫе вакун пир тӗртмелли стан илсе килнӗ. Ҫакӑнтан Шупашкарти хӑю тӗртекен завод историйӗ пуҫланнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунта пӑшал ременӗсем, противогаз, каска хӑйӑвӗсем, палатка тата пушмак кантри кӑларнӑ. Паян та фабрика кал-кал аталанса пыракан предприятисен йышӗнче. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Кун пирки тӗплӗнрех кӑларӑм хыҫҫӑн каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Раҫҫейре пирӗн конкурентсем ҫук теҫҫӗ лента ӗҫченӗсем. Кунта ҫулсерен 37 000 ҫухрӑм хӑю кӑлараҫҫӗ. Ассортимент 400 тӗрлӗ хатӗрпе танлашать. Экватора темиҫе хутчен ҫавӑрса илме те ҫитетчӗ ку. Вӑл ассортимента эпир тӑршшӗпе улӑштаратпӑр. Мӗншӗн тесен халь пурнӑҫ улшӑнланса пырать. Ҫавӑнпа промышленность та, космоса та, военныйсене те, тумтир ҫине те урӑх лентӑсем использовать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир тӑршшӗпе ҫав лентӑсене ҫӗнетме ӗҫлетпӗр. Лента предприяти хатӗрӗсене час-часах пурнӑҫ ҫиппи теҫҫӗ. Шӑпах вӑл хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерет-ҫке. Ҫавӑнпа пахалӑх пӗрремӗш вырӑнта. Промышленноҫри 14 отрасльте лента продукцийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ҫӗр ҫинче те, космосра та, шыв айӗнче те пур. Паян фабрика малашлӑха ҫул хывать. Европа предприятийӗсемпе танлашма хатӗр вӑл. Тӗнче рынокӗнче те хӑй вырӑнне тупасшӑн. Пӗрремӗш утӑмсене тунӑ та ӗнтӗ. Инновациллӗ продукци туса кӑларассине мала хураҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ акӑ 37 ҫӗнӗ хатӗр шухӑшласа кӑларнӑ. Вӗсенчен 35-шне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫакӑ йӑлтах предприятие парӑннӑ ӗҫченсен тивӗҫӗ. Уйрӑмах хастаррисене уявра республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Хаклӑ ветерансем, хӑнасем, эпӗ сире чунтан чӗререн Лента акционер обществи 70 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Раиса Владимирова акӑ Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят илчӗ. 28 ҫул каялла ял хӗрӗ Шупашкара килсен тӳрех хӑю тӗртекен фабрикӑна вырнаҫнӑ. Урӑх ҫӗре куҫма шутламан та. Ку фабрикӑра пирӗн коллектив питӗ лайӑх. Ертӳҫӗсем те пурте это пурин енӗпе те ӑнланманнисене ӑнлантарма тӑрӑшаҫҫӗ, пӗлменнисене вӗрентсех пыраҫҫӗ. Ҫав енчен фабрикӑра ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Ҫӗршыври мӗнпур пулӑм лента предприятие те витӗм кӳнӗ. Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче эвакуациленӗ предприятисенчен йӗркеленӗ ӑна. Ун чухне йӑлтах фронт валли тунӑ. Кайран та вӑл пӗрре ҫӗкленнӗ, тепре ҫӗршыв арканнӑ май хӑй аталанӑвне чарса лартнӑ. Ӗҫ пирӗн йывӑр та пулнӑ. Пин пӗр вӑхӑтра пляжа та пулман. Эпир унта ӗҫлетпӗр, кунта ӗҫлетпӗр, унта ӗҫлетпӗр, Брежнев патне ҫыратпӑр. Анчах та кайран пирӗн ӗҫ лайӑхланса карӗ. Эпир вара настроенипе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫак историллӗ пулӑмсем йӑлтах «Лента на все времена» кӗнекере сӑнланнӑ. 70 ҫулхи юбилейпе ҫыхӑннӑ уявра ун презентацийӗ те пулчӗ. Иртнине астуса пурӑнни, чылай ҫул пуҫтарӑннӑ опытпа усӑ курни пире паян та аталанма пулӑшать теҫҫӗ кунта. Уявра та предприяти ӗҫченӗсем тата ветерансем аллисене хӑю тытрӗҫ. Хальхинче вӗсем ӑна юбилей йывӑҫӗ ҫине ҫыхса хӑйсен ӗмӗтне пурнӑҫлама ыйтрӗҫ. Чылайӑшӗн ӗмӗчӗ те, паллах, лента предприятипе ҫыхӑннӑ. Горит.